Nyoe barô taturi Allah nyang seubeuna jih. Ya kan? Nyoe nyang meunan seubeuna jih. Orang nyang ka turi Allah nyang keu meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 90. Baréh keupeuet. Baréh keulimong. Dari ateueh. Wa kadza yu'khadzu minhu aidan. Alla yajibu alaihi ta'ala fi'lu syai'in minal mumkinati wala tarkuhu. Id law wajaba alaihi ta'ala syai'un minha aqlan katsawabi matsalan. Dan demikian lagi diambil daripada istighna pula, bahwasanya tiada wajib atas Allah Ta'ala berbuat sesuatu daripada mumkinat, dan tiada wajib meninggalkan dia. Karena jikalau wajib atas Allah Ta'ala suatu daripadanya mumkinat pada akal seperti pahala umpamanya, niscaya adalah Allah Ta'ala berkehendak kepada sesuatu itu, supaya sempurna ia Allah dengan dia sesuatu. Karena tiada wajib bagi Allah Ta'ala itu suatu, melainkan barang yang ia kamal baginya Allah. Dan Allah Jalla wa Azza itu kaya ia Allah daripada tiap-tiap barang yang lainnya. Ini bahagi yang kedua daripada dua bahagi gharad, dan yaitu kembali ia atas makhluknya, dan muwattiha ia akan tersucinya Ta'ala daripada gharad dengan katanya, karena jikalau wajib atas Allah Ta'ala suatu daripada mumkinat pada akal hingga akhirnya, artinya, jikalau tiada tersuci ia Allah daripada aghrad, tetapi ada ia wajib atasnya Ta'ala berbuat suatu daripada mumkinat atau meninggalkan ia Allah daripada mumkinat, niscaya lazim berkehendaknya Allah kepada orang yang menolak ia orang daripadanya akan kekurangan. Dan yaitu demikian maslahat itu, maka sempurna ia dengan dia, dan yaitu muhalun pada haknya Ta'ala. Dan ini bahagi yang ketiga pada akidah, dan yaitu barang pada haknya Ta'ala. Kata Syekhul Al-Bajuri, bermula kata musannif bahwa tiada wajib atas Allah Ta'ala berbuat suatu hingga akhirnya, itu tiada tersembunyi bahwasanya isyarah kepada akidah, bahwa akidah yang harus pada hak Ta'ala, dan zahir perbuatan musannif itu bahwasanya kasadnya musannif dengan demikian itu membatalkan wajib atas Allah Ta'ala berbuat sesuatu atau meninggalkan dia Allah daripada ketiadaan berpaling kepada keadaan yang demikian itu gharad atau tiada, dan yaitu yang bersegera pada faham. Tetapi mensarih oleh musannif pada syarahnya musannif dengan bahwa gharad daripada yang demikian tiada wajib atas Allah Ta'ala berbuat sesuatu itu membatalkan akan salah suatu daripada dua bahagi gharad itu. Dan kenyataan yang demikian itu bahwa gharad itu dua bahagi, salah suatu daripada keduanya maslahah yang kembali ia maslahah atas Allah Ta'ala, dan yang kedua maslahah yang kembali ia maslahah atas makhluk, seperti yang telah lalu sebutnya. Jadi nyoe lanjutan daripada pembahasan istighna, kaya Allah. Teungoh tapeugah-peugah tentang kaya Allah. Sekarang neupatéh kaya Allah. Neupatéh? Kiban muphom kaya Allah? Kaya Allah. Hana peureulèe sapeue-sapeue keu, apa, hana peureulèe keu bantuan penciptaan. Ya, kata. Nyan baru dong patéh, droeneuh neupatéh Allah kaya. Meunyoe hana jaweueb, ha, patéh. Makna Allah meusifeuet wajéb, wajéb Allah meusifeuet ngon kaya. Hana butuh ia Allah keupada nyang laén seulaén Allah. Hana peureulèe keu nyang laén. Ya, lam ileumèe tauhid geukheun kaya. Ya. Nyan nyang ka tateumeung makna. Rupanya, kon éh nan mantong makna Allah kaya. Ha. Nyang keudua, ka meurumpok lom nyoe keusimpulan nyang lalu. Allah tidak mengambil faedah, nyang kualin. Nyang keudua, makna Allah kaya. Allah hana tueng faedah di ateueh buet nyang Allah. Ha, hana geucok manfaat keudroe geuh Allah watèe geupeubuet saboh buet. Ha, sabab Allah meunyoe geutueng faedah, pasti peureulèe keu faedah. Hana kaya cit. Ka membutuh kepada yang lain. Alian na lom makna Allah meusifeuet wajéb ngon kaya, makna kaya, Allah hana cok manfaat di ateueh huköm nyang ka neupeutreun. Ha, huköm wajéb, wajéb tunak meukrôh hareuem. Ha, nyan kon keumbali faedah keu Allah. Ha, nyan ban makna ilèe kaya. Ha, karena Allah meunyoe peureulèe keu nyang laén geukheun hana kaya. Gampang oleh? Ka? Ha, gohlom habéh. Malam nyoe tambah lom. Mungkinat muphom lé. Mungkinat. Hah? Kiban, mungkinat muphom lé? Kiban, kiban? Sifeuet harôh. Keu peukara mungkinat keu lagèe geutanyoe. Tanyoe kan mungkin na, mungkin hana. Jeuet na, jeuet hana. Kaya? Sesuatu selain Allah kan mungkin na, mungkin na. Ha, nyang geukheun mungkinat. Bumoe nyoe mungkinat. Nyang geukheun mungkinat nyang kaya. Hana wajéb di ateueh Allah untuk peuna bumoe. Hana mustahil ateueh Allah peuhana bumoe. Nyan mungkinat. Ya kan? Jadi, bak barang mungkinat nyan, bak barang mungkinat, Allah hana wajéb neupeuna. Hana wajéb di ateueh Allah untuk neupeuna peukara mungkin. Saboh treuk, hana wajéb di ateueh Allah geutinggalkan berbuat mungkinat, hana neupeubuet. Hana wajéb neupeubuet, hana wajéb neutinggai. Tapi nyoe wajéb, wajéb akal lé, bèk peutamong wajéb fikih, ya. Wajéb akal, han teurimong lé ulèe teuh, nyan wajéb. Saboh barang nyang han teurimong lé ulèe teuh keu hana barang nyan. Meunyoe mustahil, saboh barang nyang han teurimong lé ulèe teuh keu na barang nyan. Hah? Tacok keusimpulan meunoe. Allah hana wajéb bagi hak droe geuh Allah nyan neupeugöt saboh peukara mungkinat atawa hana neupeugöt. Hana wajéb. Ha, bak geutanyoe wajéb. Bak geutanyoe? Peue wajéb bak geutanyoe? Wajéb taiktikeuet lam até teuh bahwa Allah hana wajéb neupeubuet peukara mungkinat. Wajéb taiktikeuet lam até teuh bahwa Allah Taala hana wajéb neutinggai buet mungkinat. Titik. Nah, makna. Nyoe ngat iteumeung makna Allah itu kaya. Pakon Allah hana wajéb neupeubuet buet mungkin, pakon Allah hana wajéb neutinggai buet mungkin? Jawaban jih, karena jikalau wajéb ateueh Allah Taala. Meunyoe. Ha, hai nyoe meunyoe nyoe untuk tateumeung muphom. Meunyoe. Karena jikalau wajéb atas Allah Taala sesuatu daripadanya Allah, nyoe bak akai lé nyoe. Nyoe geupeugah lé, pada akal. Wajéb akai berarti. Ya. Meunyoe wajéb bak Allah Taala neupeubuet sesuatu bak akai, lagée contoh toh. Nyoe sebagai contoh nyoe. Pahala. Neubi pahala keu ureuëng tem peubuet taat. Na wajéb Allah neubi pahala? Hana. Hana wajéb Allah neubi pahala keu ureuëng tem peubuet taat. Hana wajéb pula bagi Allah untuk neutinggai hana neubi pahala keu ureuëng nyang tem peubuet taat. Leubeh mangat mustahil ju keudeh. Bahasa mudah muphom mustahil. Hana wajéb Allah neubi pahala keu ureuëng tem taat. Hana mustahil pih Allah Taala neubi pahala keu ureuëng nyang tem taat. Ka meunan, ha? Nyoe contoh. Contoh. Ha, jadi, meunyoe bagi Allah wajéb neupeubuet sesuatu daripadanya secara akal lagée pahala, sebagai contoh, niscaya adalah Allah Taala itu berkehendak. Nyoe berkehendak inoe bék neumaksud iradah. Karena ubena buet nyang lôn nyan mandum iradah Allah. Berkehendak inoe peureulée. Nyang leubeh timang mangat tamuphom. Niscaya meunyoe Allah wajéb neupeubuet saboh buet, lagée contoh wajéb neubi pahala keupada ureuëng nyang tem peubuet taat, niscaya nalah Allah Taala itu butuh ia Allah keupada sesuatu itu. Keu nyan lah, ka pasti Allah peureulée keupada sesuatu nyan meunyoe wajéb Allah neupeubuet buet mungken, lagée contoh bi pahala. Ka pasti Allah butuh keu nyan, keu sesuatu nyan. Nyan makna berkehendak nyan. Keupeue man butuh? Supaya sempurna ia Allah deungon dia. Ngat sempurna Allah ngon barang nyan. Nyan kan? Supaya Allah sempurna ngon sesuatu nyang wajéb neupeubuet bunoe. Nyoe andai kata wajéb. Lagée contoh meunoe ju ngat mangat neumuphom. Lôn bos kantô, meusti bak saboh kantô lôn peue lé kheun. Meunyoe bos peue kheun? CEO. Beugöt, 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 beupah. Beumuphom mandum. Owner. Owner. Nyan, nyan, nama muphom laén. Nyang paih lom. Toke. Toke, toke nyang mangat muphom. Meunyoe toke keu na karyawan. Keu nyoe. Keu na karyawan meunyoe toke. Nyang nama jih karyawan pasti keureuja bak toke. Enggak. Ilôn kan lôn bi gaji. Lôn bi gaji. Lôn bi gaji keu karyawan nyang keureuja bak lôn. Beurati lôn kan peureulée keu karyawan nyan? Peureulée lah. Nyang keu lôn nyan meusti jok gaji, hana tem keureuja lé jih. Ya kan? Nyoe keu contoh barang. Keu bukti bahwa lôn peureulée keu karyawan nyan. Maka bak ujong buleuen lôn meusti kujok gaji keu ureuëng nyan. Nyan na? Hana tem keureuja lé. Atau bak awai phon pendaftaran keureuja lôn peugah laju, nyoe gaji sibuleuen, nyoe keureuja sibuleuen, gaji hana, item keureuja. Hai tem. Meunyoe na item pi, bangai. Tapi nyan luar biasa meunyoe na item. Nyoe item. Nah, lôn bak keureuja hana kuharap gaji, pakon keuneuk ibadat-ibadat bak keureuja. Nah, meunyoe ijok kutung, han ijok han kulakée. Han beungéh. Ya, meunyoe na ureuëng keureuja meunan, bék neupeuleueh lé karyawan nyan. Nyan contoh. Beurati hinan surah lôn peureulée keu ureuëng nyan. Karena bak ujong lôn jok gaji, gaji. Allah Taala neubi pahala, meunyoe wajéb di ateueh Allah neubi pahala keu ureuëng tem peubuet taat, beurati Allah butuh keupada sesuatu nyan. Ya, maka jih Allah hana wajéb neupeubuet sesuatu peukara mungken. Jadi pahala nyan mungken geubri geutanyoe lam tauhid, ka wajéb Allah. Tapi Allah kan han geuingkar janji kali tabeuet dikeue. Allah keu ureuëng taat geubri pahala, ka han geuingkar janji. Geubri teutap geubri, tapi watée geubri keu ateueh nama wajéb Allah. Peue cit? Ateueh nama karunia Allah. Karunia Allah, ya. Tamong syeuruga. Kan karunia Allah. Tamong syeuruga bi fadlillah, tamong nuraka bi adlillah. Tamong syeuruga ngon ridha Allah, tamong nuraka ureuëng ngon adé Allah. Nyang meunan, nyang meunan. Nah, tapi nyoe bék neucok saboh keusimpulan bahwa, oh, Allah jeuet geubri pahala, jeuet hana. Bak peubuet lé nyang keuhinoe salah. Nyoe untuk barang iktikeuet, kon untuk barang peubuet seuhari-hari. Muphom teuh, kan? Bék neucok nyan teuh. Bék salah pakai. Iktikeuet geutanyoe Allah hana wajéb neubi umpama pahala keu ureuëng tem peubuet taat. Dan iktikeuet geutanyoe Allah Taala pih han mustahil neubri pahala keu ureuëng nyang tem peubuet taat. Putra cit eunteuk. Jaiz? Kan jaiz? Nyang ban Teungku Jepri. Nyoe barô taturi Allah nyang seubeuna jih. Ya kan? Nyoe nyang meunan seubeuna jih. Orang nyang ka turi Allah nyang keu meunan. Nyang meunan. Maka karenanya, meunyoe wajéb ateueh Allah berbuat sesuatu daripada yang mungkin secara akal, lagée contoh neubri pahala, niscaya lazem Allah, meusti Allah, membutuh ia Allah kepada sesuatu itu. Keupeue peureulée? Supaya sempurna ia Allah dengan dia sesuatu. Mak Allah ka sempurna. Sempurnanya Allah kon hasil keureuja geutanyoe. Ka ya? Allah meusifeuet ngon sempurna nyan kon hase ngon buet geutanyoe, kon. Kiban maksud kon hase ngon buet geutanyoe? Hai meusti tanyoe taat keu Allah. Kan kon hase keu Allah nyan. Taat geutanyoe kan kon hase keu Allah. Hase keu geutanyoe. Lagée tapeugah malam nyoe ju. Geutanyoe meunyoe lheueh tapeubuet buet na hase icok keu gob neutem? Hatem kan? Hatem. Tapi meunyoe ureuëng peubuet buet na hase icok ijok keu droeneuh itu, nyan tu. Nyan lagée nyang ka lalu ju. Ata geutanyoe bék keu gob, ata gob keu geutanyoe ju. Nyan cit ka meunan geutanyoe Pak Bu. Ka meunan tanyoe. Tapi Allah na meunan. Nyang meunan? Jadi, ka jeuet hinoe itimoh lah bahwa Allah Taala itu hana berhajat kepada, hana butuh ia Allah kepada saboh buet, buet mungkin, karena hana wajéb. Ha, meunan. Hinoe iteubiet lah surah Allah kaya. Haram. Kemudian lom karena hana wajéb bagi Allah Taala itu sesuatu. Allah hana wajéb lé Allah itu sesuatu, melainkan barang yang ia kamal baginya Allah. Allah sempurna dengan sesuatu. Makna sempurna kiban? Kiban makna sempurna Allah daripada sesuatu? Yang pertama, Allah kan sesuatu. Yang pertama ilée. Allah jeuet takheun sesuatu? Hanjeuet. Selain Allah jeuet takheun sesuatu? Jeuet. Nyan sesuatunya karena Allah sempurna. Na sesuatu nyan, nyoe untuk sempurna Allah? Kon. Ya. Teukeudi hana neupeugah sesuatu, Allah sempurna cit. Ha. Teukeudi neupeugah sesuatu nyan pun meutamah sempurna Allah. Han cit. Nyan iktikeuet geutanyoe meunan. Iktikeuet geutanyoe meunan. Karena hana wajéb bagi Allah itu melainkan barang yang ia Allah kamal baginya sesuatu. Dan Allah Jalla wa Azza kaya ia Allah daripada tiap-tiap barang yang lainnya, nyang ka pasti. Allah Azza wa Jalla kaya daripada barang yang lainnya Allah. Peue makna kaya? Ya, keunoe, empat jawaban. Tanyong bak ketua, bèk neupiké nyang jeuet keu jaweueb. Tapi that jeuet ju ketua, tanyong lé sebab jeuet tu. Ka geupeunoi Pak. Kan takot geupeunoi salah, mandua ka salah. Inoe tabeuet bèk serius dah ni. Apalagi bab tauhid. Jadi lagi nyang tapi atau tajok Abu. Salah takim-takim, ha? Salah satu daripada nyan. Geukheun kaya. Tapi paling umum makna Allah meusifeuet wajéb ngon kaya adalah hana peureulèe oleh Allah kepada yang lain. Nyan nyang paling mangat iteumé. Ha, hana peureulèe keu nyang laén. Justru nyang laén, ha, peureulèe keu Allah, geukheun iftiqar. Nyoe nyang keudua, nyang keumbali faedah keupada makhluk. Nyang neupeugah meunoe ku, watèe tanyoe tapeubuet saboh buet na faedah, nyan kon kareuna buet geutanyoe meurumpok faedah, tapi meunyoe bak Allah, faedah nyan geujok nyang laén lé Allah. Meunyoe tayakini lé geutanyoe lheueh tapeubuet buet na faedah, berarti sang-sang na buet manusia nyang memberi bekas. Nyoe secara tauhid, arti na faedah saboh buet manusia nyang tapeubuet, nyan faedah nyan ata geubri laén lé Allah. Bèk tayakini. Hayo. Karena buet manusia kan hana memberi bekas. Bèk tapeudua bak kudrah Allah. Kali-kali tabuet itu lah. Nyoe bèk tuwoe juroh i likot. Nyoe tuwoe juroh i likot kan, ka tahafai juroh barô, ipoh lé musoh lam likot tu. Ka lheueh taakui meunoe awai, kudrah Allah kon esa. Kudrah kon bahagian sifeut Allah. Zat Allah esa, sifeut Allah esa, buet Allah pih esa. Contoh bak sifeut kon kudrah. Peue makna esa bak sifeut Allah umpama kudrah? Peue maksud? Hana saboh keukuasaan seulaén Allah nyang lagèe kuasaan Allah, hana. Meunyoe ikheun geutanyoe kuasa na, na, Allah na kuasa, muafakat nyan, saban bak nan jeuet, muafakat nyang keu sama. Sesuai pada nama itu boleh. Tapi bak makna beda. Kudrah Allah memberi bekas, kudrah geutanyoe hana memberi bekas. Nama makna? Tapi meunyoe ikheun lé ureueng, bèk muphom ngon syariat boh. Watèe tapeubuet seumayang, na pahala? Na faedah? Na. Na kah? Man meunyoe tauhid tayakini nyang faedah karena kupeubuet ilong, seolah-olah buet geutanyoe memberi, jadi bèk pok antara buet tauhid ngon buet fikih, bèk pupok. Ha? Bèk pupok. Beda-beda. Jadi sang-sang Allah Taala han geubi, han mampu geuneuk kan faedah meuklèh beumeusti ngon ipeubuet-buet. Ya kan? Nyang ban makna, nyang ban makna. Ha. Ka? Jadi hinoe geuneuk peugah bahagian nyang keudua, yaitu nyang keumbali ia ateueh makhluk. Meunyoe likot nyang keumbali ia faedah keupada Allah, mustahil. Jadi nyang keudua adalah gharat, yaitu nyang keumbali ia faedah ateueh, maudhihun adalah geupeunyata. Makna maudhih, menyata, geupeutrang. Dan geupeutrang ia akan tersucinya Ta'ala daripada gharat. Ya, untuk geupeunyata, gharat, gharat. Ya. Ngon kalimat ilikot, geuneuk peunyata keupada geutanyoe bahwa Allah Ta'ala suci oleh Allah daripada gharat. Makna suci kiban? Kiban muphom suci? Hai watèe neukheun subhanallah, subhanallah, maha suci Allah. Nyan kiban muphom maha suci? Hah? Maha suci kiban? Kon meusuci, maha, paleng. Contoh meunoe. Allah na peureulèe keu nyang laén? Hana, geukheun jeuet cit maha suci Allah. Suci Allah daripada peureulèe keu nyang laén. Ah, geukheun teuk maha suci. Allah na peureulèe keu teumpat? Geukheun maha suci Allah daripada teumpat. Nyang mana, nyang mana? Allah na peureulèe keu arah? Hana, nyang geukheun maha suci Allah daripada teumpat. Geutanyoe na suci daripada nyan? Maha suci peue cit? Kuto. Keu nyan lah, hai makna kuto meunyoe ngon ileumèe nyoe peureulèe keu arah, peureulèe keu teumpat, peureulèe keu beuntuk, peureulèe keu jihat, peureulèe keu jameun. Allah kan hana butuh keu jameun. Takheun lah bahasa tauhid, maha suci Allah daripada jameun. Watèe neukheun subhanallah, subhanallah, latèe nyang keu nyang makna. Bèk hana muphom, subhanallah, subhanallah. Latèe neuteurjeumah, maha suci Allah, maha suci Allah. Itanyong lé até umpama, kiban maha suci, bèk tanyong bak kèe, tanyong bak. Itanyong kan tateurjeumah lé nyoe kan. Watèe itanyong maksud maha suci, bèk tanyong bak kèe, bèk tanyong. Bèk meunan. Nyan teurjeumah. Ya, makna maksud. Makna maksud, maksud daripada Allah Maha Suci, hana butuh kepada barang nyang jibutuh lé selain Allah. Geutanyoe butuh keu arah, pasti tanyoe hana suci daripada arah. Allah kan hana saban lagèe geutanyoe. Allah hana peureulèe arah, geukheun maha, nyang ban makna, nyang ban makna. Nah, jadi, woe teukeunong. Suci Allah Ta'ala daripada gharat. Peue makna? Hana peureulèe oleh Allah geucok manfaat nyang woe keu Allah. Ha, maha suci Allah daripada gharat. Nyan ban makna. I geutanyoe wajéb tayakini beumeunan. Ngon geukheun geutanyoe ureueng meuiman. Meupat? Maha suci Allah daripada gharat. Nyan tujuan geukheun meunan ngon itunyok keupada Allah suci daripada gharat. Kon ngon lheueh geukheun lé Teungku Musaneh Allah barô suci, jameun kon ka suci, ngon geukheun nyan taturi Allah suci daripada gharat. Muphom, ha? Kon lheueh geukheun meunan, kon lheueh geupeunyata meunan, oh, Allah barô suci malam nyoe. Ya, meunkon ka pasti nyoe alat peuturi. Kon alat peugleh, alat turi gleh. Beda kan? Deungoe, deungoe. Deungoe. Nyan, apa makna? Jadi, kata Teungku Musannif nyang lagée nyan ilikot bunoe ka lheueh taanalisa, maudhihun geupeunyata atau geupeutrang ia kalimat tersebut akan tersucinya Allah Taala daripada, dan deungon katanya musannif, kiban kheun, karena jikalau wajib, karena bunoe lam matan bahasa Arab bunoe, meunyoe taterjemah lau wajaba. Karena jikalau wajib ateueh Allah Taala sesuatu daripada peue, daripada mumkinat secara akal hingga akhirnya, toh hingga akhirnya? Hingga akhirnya. Peue akhirnya? Wajéb geutinggai lé Allah peukara mumkinat. Hana geutuléh lé, geupeugét mantong hingga akhirnya. Bunoe likot kana kata-kata meunoe, meunyoe wajéb bagi Allah geupeubuet saboh buet nyang mumkinat, dan meunyoe wajéb lé Allah Taala neutinggai buet mumkinat. Kana geutuléh likot nyan. Hinoe geupeugét pada hingga akhirnya. Nyang peue tujuan geupeugah hingga akhirnya? Ngat tateumiké geutanyoe bacut. Nah, nyang makna hingga akhirnya, meutuléh hinoe, meunyoe wajéb ateueh Allah sesuatu daripada mumkinat secara akal, atau wajéb Allah neutinggai buet mumkinat, arti jih kiban, nyang pang geupeugah arti jih ukeue padahai. Nyang makna akhirnya. Artinya, jikalau hana suci, hana teusuci ia Allah daripada aghrad. Até aghrad ka geupeugah jamak, meunyoe gharad saboh, meunyoe aghrad ka le. Le cok faedah. Jikalau hana suci ia Allah daripada aghrad, tetapi ada ia Allah, wajéb ateuehnya Allah berbuat sesuatu daripada mumkinat atau meninggalkannya ia Allah daripada mumkin, niscaya lazim berkehendak kepada orang yang menolak ia orang daripadanya akan kekurangan. Dan yaitu demikian muslahah, maslahah itu, maka sempurna ia Allah dengan dia maslahah. Dan yaitu muhalun pada hak Allah Taala. Titik. Muhalun mustahil. Muhalun mustahil bak hak Allah Taala. Peue mustahil bak hak Allah Taala? Sempurna Allah ngon faedah nyang laén. Mustahil. Allah memang ka, kon sempurna, barô sempurna Allah ngon buet seulaén Allah. Ha, kon. Allah memang ka sempurna. Ha, jadi, ungkapan-ungkapan nyang ka lheueh tapeugah awai, keumangat neumuphom lom, taulang lom keulai, andaikan ubena peunduduk bumoe jitaat keu Allah, Allah han ék pangkat. Andaikan ubena peunduduk bumoe jimaksiet keu Tuhan, Allah pih han treun pangkat. Nyan kan? Ubena dari masa Nabi Adam keu akhé jameun, mandum taat keu Allah, seumayang mandum, jak beuet mandum, balek al-waliyah, han trép saboh, suah sambong sigoe teuk deh. Habéh taat dong ureueng jak beuet, hana taeun lé. Keu nyoe, peunoh nyoe. Habéh taat. Seumayang sabe jamaah, nyoe kurban pih kon saboh-saboh, ubena ureueng mandum kurban. Ha, kamoe pih han ék lé sikurban, pakai meusen kurban. Meunan-meunan lah, kabeh taat. Nyan Allah ék pangkat. Ha. Atau seubalek jih, ureueng jak beuet hana lé, ureueng seumeubeuet tan lé, seumayang ka tinggai, puasa tan lé, ureueng ka peubuet maksiet. Itreun deurajat Allah. Nyang hinan leubeh mudah tapahami, Allah hana peureulée keu nyang laén. Berarti meunyoe ureueng nyang maksiet, droe nyang rasa, ya kan? Hai meusti ureueng han geutem seumayang. Na rugoe keu Allah? Soe si rugoe? Ureueng nyan, itanyoe na rugoe? Hana. Meusti aneuk han seumayang. Rugoe. Rugoe. Berarti meunyoe manusia saling membutuhkan, cok manfaat nyang laén, kan? Nah, lagi Bèk ianggap ék jiudép sidroe hase. Geutanyoe saling membutuhkan. Ya, ureueng laén peureulée geutanyoe, tanyoe peureulée keu nyang laén. Ha. Na teuingat ni contoh lôn peugah awai? Ah, hana jaweueb. Lôn peucontoh lom. Hai ketua. Ureueng gasien hana susah udép. Ureueng kaya susah udép. Hana beutôi? Lôn bri contoh. Ha? Ureueng gasien bu geuék u. Hana susah geuék u. Pasti ureuëng po u ureuëng kaya. Bang kheun lé ureuëng kaya, "Bék lé u, bék lé ék u bak lôn." Ha, kana peue? Kok ék bak ureuëng laén. Ha, nyoe han susah ureuëng geuting. Bak ureuëng laén pih han geubi lé ék u. Ubena bak u ureuëng kaya han geubi ék lé. Alah, ku ék bak pineung. Ha, nyoe. Ubena ureuëng kaya pineung pih han geubi ék lé, ku ék bak limeng droe. Ubena bak kaya han geubi ék lé, ku ék pesawat, ku jak u Batam, geu ék cit. Ha, nyoe. Han susah ureuëng geuting, kan? Tapi ureuëng kaya ubena ureuëng ék u, nyang kaya u, hana geutem ék lé, nyang kiban suah koh bak u. Ha, nyoe. Hana lé sot tem ék. Suah koh bak u kan? Keuneuk ék keudroe hanjeuet. Nyan nyoe kan? Kan nyan nyoe, ureuëng gasien han susah udeb. Ureuëng kaya meunyoe meunan peukateun nyoe susah udeb. Bék neupike bang kaya hana peureulée keu gob. Lé. Peureulée. Ureuëng gasien na peureulée keu ureuëng kaya? Taneuk jaweueb han, tapi peureulée. Peureulée cit, tapi han susah. Ha, kan? Jadi tuha peugah-peugah nyan, tapeugah nyoe mandum nyan ilôn. Jadi, keuneuk peugah peue atra, Allah Taala muhalun, mustahil keu hak Allah Taala itu sempurna Allah ngon buet ureuëng laén. Jadi, hana peureulée keu nyang laén. Ha, iteumeung, iteumeung, ha. Iteumeung bacut-bacut, ngat tayakini lam até teuh bahwa Allah meusifeuet deungon ka. Dan ini bahagi yang ketiga, bak akidah, yaitu barang nyang bak hak Allah Taala. Kheun Syekh Al-Bajuri. Nyoe ka bagian itamong bak akidah nyang keu lhée. Itamong bak bahagian akidah nyang keu, teuh kheun Teungku Bajuri. Teuh akidah nyang keu lhée. Bermula kata musannif bahwa hana wajéb ateueh Allah Taala berbuat sesuatu hingga akhirnya, nyang hana lôn terangkan lé hingga akhirnya. Itu hana tersembunyi bahwa isyarat kepada akidah yang harus bak hak Allah Taala. Titik. Wajéb tayakin lé geutanyoe bahwa Allah na satu sifeuet jaiz, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, neupeubuet oleh Allah akan buet nyang mungkin, au tarkuhu, atau neutinggai hana neupeubuet. Nyang bak Allah jaiz, bagi geutanyoe wajéb taiktikeuet bahwa Allah na sifeuet jaiz. Han lôn peugah dari phon kon bahwa ampat geukheun lé Teungku Musannif. Nyoe bahagian nyang bahasa laén geuneuk peugah lé Syekh Imum Al-Bajuri nyoe, kheun Teungku Musannif dalam kitab nyoe hana wajéb ateueh Allah Taala berbuat ia Allah sesuatu hingga akhirnya, yaitu hana wajéb neutinggai saboh buet, itu hana tersunyi bahwa isyarah. Peue isyarah? Itunyok. Kalimat nyan itunyok kepada akidah yang harus bak hak Allah Taala. Ngon kata-kata nyan itunyok kepada bahwa Allah na saboh sifeuet harus. Hana peugah langsung. Maka ilôn pih hana peugah langsung. Muphom maksudnya? Jadi, nyang taneuk peugah peue atra, Allah na saboh sifeuet jaiz. Peue makna jaiz? Ha, ma yasihu fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Saboh peukara nyang jeuet na barang nyan bak kali nyoe, jeuet hana bak kali nyang laén. Iteurimong lé akai teuh. Geukheun jaiz akal nyan. Ha, bak Allah Taala hana wajéb. Bak geutanyoe wajéb taiktikeuet lam até teuh bahwa Allah na sifeuet nyang keu nyan geuneuk peugah. Peue atra geuneuk peugah, Allah Taala hana wajéb neupeubuet saboh buet, hana wajéb neutinggai saboh buet nyang mungken, bahasa laén jih nyan jiisyarah keupada akidah, iktikeuet nyang harôh bak hak Allah Taala. Itu keupeue musannif geupeugét meunan? Geupeugét kalimat meunan. Baik kalimat nyang sifeuet jaiz, tujuan jih peue? Demikian itu untuk membatalkan, untuk tapeubateue. Peue atra tapeubateue? Wajéb ateueh Allah Taala berbuat sesuatu atau meninggalkan dia Allah daripada sesuatu. Nak tapeubateue, tatulak. Tatulak pemahaman nyang peugah Allah wajéb neupeubuet buet mungken. Untuk itulak Allah wajéb neutinggai buet nyang mungken. Nyan makna tulisan Teungku Musannif supaya ék membatalkan. Peue atra membatalkan? Wajéb Allah berbuat, nyan tuah tapeubateue nyan. Nya, muphom, ha? Daripada ketiadaan berpaling kepada keadaan yang demikian itu gharat atau tidak ada. Dan yaitu yang bersegera paham, nyan bersegera paham, tetapi mensarih oleh musannif bak syarahnya musannif dengan bahwa gharat daripada yang demikian itu tiada wajéb ateueh Allah Taala, berbuat sesuatu itu membatalkan akan salah satu daripada dua bahagi gharat itu, dan kenyataan yang demikian itu bahwa gharat itu dua bahagi. Salah satu daripada keduanya maslahah yang kembali ia atas Allah Taala. Nyan gharat nyang pertama. Gharat na dua. Nyang pertama na maslahah. Maslahah saboh kebaikan. Saboh kebaikan yang kembali ia kebaikan atas Allah Taala. Saboh. Dan yang kedua makna gharat maslahah yang kembali ia maslahah atas makhluk. Nyan, maslahah saboh kebaikan yang kembali di ateueh makhluk. Meunyoe na kebaikan pasti kan karunia Allah. Kan ya? Man secara syariat nyan tetap tapeubuet seumayang karena na maslahah, tajak beuet karena na maslahah. Peue maslahah jak seumayang, peue maslahah jak beuet, bèk tamong nuraka secara syariat meunan. Tapi bak droe Allah Taala, watèe na geuneuk bi kebaikan itu nyang la, bèk teubayang ngon saboh buet nyang kebaikan hasil buet lôn, buet geutanyoe hana jibri beukas. Itu meunan kan? Ha, meunan. Jadi, makna gharat dua. Yang pertama, maslahah yang kembali ia ateueh Allah Taala. Yang kedua, maslahah yang kembali ia maslahah di ateueh, ta contoh seperti yang telah lalu sebutnya.